Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Unay dagita nga tutubo ita. Tauray dala pataya ben dagitit motor da iti kalsada. Ay. Apay ngay, nagbalin mo ten akasla square dagita matam inteng. Masuro na ka makakit-kita kadagita nga agtutubaw. Anya? Di mo't adda ordinance ti barangay a maiparit dagita. Kuwambit. Nagtatangke mo ti ulo da. Kasano, kat igatangan mo't ngamin dagiti naganak da iti motorsiklo. Iti rigat na, minors da. Awan driver's license da. Underage da nga road, di awan. Naladaw kan sa itaan ng lukat maray. Ay na, Jack nakaturturog idirabe ay. Agkaralabas ti motor. Anya? Aglilinumbada nga agpatpataray di ta kalsada itirabe ay. Rumbang kumakit, arinabi nga, gronda da parintay. Kasano, kat alauna aging ka alas dos samo dayjay. No kasapulan nga agpatpat nagdanga gronda, isaw ti aramidin da. Ha? Anya silbi na kapitan ngay, no di na idaulwan dagiti barangay tanod na. Ay, dituyak pa'y parangan nga agtugaw kan agigop iti kapay. Na, anya dayjay. Ay una yan. Naimbaglakit din ta iti daga apader ti nakaidong paran na. Ay, dahi tanti kunak. Awan pa'y mahilmit da. Ay, win nga rod ah. Ay? Ay, kaasi Jobeng. Ay, agpilay-pilay yun na magna. Ay na, nagaklaki din no niya napasamak. Ay, makapasuron da kita. Ay, gapo iti nababa a presyo ita ti segunda mano a motor. Uray ubeng, adan motor da. Eh, dahi tantay ko na da parental negligence. Nagkunang amin nga igatangan da iti motor. Ken palubusan da ida nga agaramat iti motor. Ay, rason ngamin dagiti daduma anaganak. Kat tapno aramaten da amapan agiskwela. Tapno saan da kano amala daw iti klase da. Ay, isumi lagayam taado nga ubing tagar aramat iti motor. Adda pa'y nakita nga uray latalo ti angkas na. Awan helmet da. Ha, gimatang kamot iti motor ba daw? Nalakalang ti pinanggatan ko iti daytoy tuyang. Manungay, 8,000 a pisos laeng daytoy. Mayat pa'y laeng ti taray na. naa. Perdi mo day tadwa nga headlight na. Ay, uray man. Tinaskay na damot motor ta. Kag, tingay papeles day ta motor, igmaw. Ay, awan pa'y kung nadigim matangak. Iyagnan to ka na, intun mabirukan na. Anya, ay sus. Agar aramid kamot iti violation ba daw? Madulamin na ita, violation. Awan tumot lang na ita. Madulamin. Kanayon mat ama ipalagip dayta. No adda barangay assembly tayo. Wen Mare, childrens are not allowed to drive vehicles along the road, Mare. Saan la dayta? Uray dagiti awan lisensyada nga ag-drive, Mare. Awan basol ni kapitan. Ta kanayon na ba't nga ipalagip dayta? Win nga rod ah. Ay, masuron paikit din ni Enteng. Ang buy-buyaan na laang ah. Tawan mo't mabalin na. Anyangay nga rod. Natangkan mo't ti ulo dagita nga ubeng. Ay, win nga rod ah. Mabalin mo't siguro nga i-report yo. Ay, wen Maray. No adda makaiturad nga agarame. Ay, may kamano ka nga adda motor ng awan lisensya na paray. Dadaal pa'y ti silaw ti motor mo. Ha? Awan protection gear mo. Hindi kan sapay nakiseminar regarding iti road regulations for awareness. Ay, kasano da ita? Ay, agtal na ka man paray. Apay, pulis kaya. Kitsaan may. Na, imbis ko maatumulong ka amang bagbaga kadag iti ubing mo nagtutubaw. Mainayon ka pa din sakit ti ulaw. Nya? Kaya tiyota siyak amis mo ti mangi-report kada kayo iti pulis. Ah, Ay na pare, umapal ka lang siguro. Tawan motor mau.
naa. Ay, kondisyon mo't lang ang tilugan ti barangay, kwaraw. Wan, Uncle. Nasayat. Masapol mapantay agronda ita arabi ay. Kita tayo man no asino dagiti aglinumba nga agpatpataray iti motorcycle. Panagkunak, dagiti ubing manain nga damotor na, Uncle. Aramaten dagayam ti kalsada para iti motor racing. Jak nakita ida, nga madanag ko na, nga ramidan da iti tengat rabi ay, aginggat dandan iti parbangawn. Ay, no kasapulan nga gronda tayo, aging ga iti parbangon. Arami din tayo. Wan, Uncle. No mapanagnakan tayo, nga adda, ag-report tayo kadag iti pulis. Tapno ada ma-deputize kada kwada nga agkandak iti patrolling dito'y barangay Kabildata. Aw, at tatangag paiso di tayo ang kalintay. Naa, unag peso ka raw. Ay salbag talaga. Pudno gayam ti atap ni kagawad kwanang. Ay madi talaga kwa raw. Masapol mapasardang na kita nga agtutuba. Ti amok ididamo. Di tada kalsada nga agprak-praktis nga agmotor, maray. Ay, wen nga rod ta simentado ken patad ti kalsada ijay. Idi mabaybayag na aramaten damutin a paglulumbaan da. Ay, disturbo iti pannaturog nang runa unay iti tengat rabi Tidakes na awan pa'y protection gear wenno helmet da. Ay, day takot nga rod, maray. Da magkupayon ak binulbulod dalaang tidaduma motor. Ay, asino matngat at agpapabulod ka dakwada iti motor. Ay, day tatijak ammo maray. Di da mo ti aramidan da dagita at tao. Ay, unayan. Ay, kaslang madanaga na kiti aramidam inteng numapan ka agriport. Anya? Ay, adu dati matiliw dito barangay. Gapo, taado dagiti adda violation na. Uray pa'y masurunak. Hindi pa ilang nga ipalpalagip ko da ita. Ibagam nga rod no kaano nga adda umay agkandak iti patrolling. Ay saanan, marwam na kita asoker kung natangkan ti ulo na dita. Na, No matiliw da, ay basol da. Nagkunang amin na di dagtong pal iti barangay ordinance. Mapansa ka no agreport ni Kapitan Badong. Anya, Iso asaan ka pa'y laeng arumrumwar nga agmut-motor dita. ay nalabas mo dahil ta parinting No kayat mo ti makasiguradaw, iparadam pa'y laeng ti motor mo. Ay, kapilitan na kasta Kaano ngay nga daw may agtilew? Awan mo't makamaw, angam tinasayaat, ilamang mo pa'y laeng ti motor mo. Sige ito yan. Ay, sinalbag kiday. itaman pa yung magmagnaka nga umay dito, ikabadong. Apay, pudno ayan na pan nag-report ka nun ni parinting iti pulis, maray. Ay, wana, iso aliklikan nyo ti agmotor dita. Da kayo amin nga the violation na. Ay, naimbaglaki day, tanamuak day ta. Safety itan, ti motor ka. Ha? Apay, nilaang parinting may dadautig na. Na, Da kayo amin nga agtutubaw. Liklikan nyo pa ilang ita, at pataray, iti motorsiklo, di takalkalsada. Kaputa, da ka no umay dito yung agtiliw, iti adda violation na. Magalibtak kayaw, tapno saan kayo amatilew. Ay, just kiki, dito aramid na dya, parintay nga kapitan. Kasano nga, Uncle? Nag-report kayo kadain? Ay saan ko raw? Kun kunak lang da jay, tapno agbutang da. Anya? Anya ko mati mapangko i-report kit awam mo't ebidensyak. Ha? Unan niya. Malaksid lang no alaak iti ladawan ni pare Badong. Karaman ti motorsiklo na adadaal ti headlight na. Sa kunto i-report. Yay! Ay, natuyang. Awan mo't ti motor ko ni tarwar. Anya? Kano yung batik lang di talikodan ti balay ta.
Karaman titulbag na. Uwan tawan mo mo kasabali ang mga ramat. Iso nga imbate kong titulbag iyan ti motor. Ay, saus. Inruar nga rutin dagiti dua nga agtutubaw. Anya, Nakitak itay bigat da buyet kanti kadwana. Ngam pinanawak ida. anya. Apay di mo laki kinasauidan. Kunak ano kitkitaan dalaeng. Kan maysa. Amok anak katulbag. Tirigat na imbatek jay tulbag. Papayaban na kano pare. Uwan na. Ta ada basol ni Buyet. Nakadisgrasya. Aya, anya kung matibibiyang ko iti dayta pare. Ay ada Gaputa motorsiklom, di naramat na paray. Anya, Iso adwa kayo kan ni Buyet nga agmulta ita. ay. Hawan ang mukit iti dayta pare. Anya nga awan. Numano ti magastos di na disgrasya na, di bayadan niya. Anya, ay na. Maatake ka din na oras no kastoy laeng paray. Ay tulungan ako pare. Ay basol mau. Ha? Kuna ngamin nga ipabulod mo ti motor mo. Minor di edad pa'y. Awan lisensya pa'y ti motor. Ay intaray dala ang timotor ko paray. Oh. Ay just kiki day. Daytan. Di ako yung kukwa iti dinisgrasya ti motor mo paray. Sige, Ha? panawat kayo pa. Nay, kukwam gayam ti motorsiklo. Anak ka disgrasya iti tarakan ko aposa. Nga ipatpatig ko launay. Pusa. Ay agyamanak. Kung naglaki din no tao itayain. Bayadan nyo ti pusak iti 5,000. Ha? Tapno sa anak nga agdaraw. Sige. Bayan nyaw. Takasaritak taw dagiti naganak ni Buyay. Ay, apay nga may nga garamat kayo iti motor nga awan silaw na. Ay, pasensya kayo lakuman, nana. Ladingitag, tinapasamak iti pusayaw. Tingamin rason ni Buyet. Kat di na kano nakita ti pusa, ijay kalsada. Naimbag tapos sa gayam tinadisgrasya ni Buyay. Ay, impagarap ko laki din no tao tinatay. Saan mo gayam? Kahit nagbayad dagiti naganak ni Buyay. Anya pa'y ngay. Alangan mo't adwa kami, ngagbayad. Inton maminsan, di mo basta ibat-batilatan ti tulbek ti motor mau. Way, nadidigra ako nita. Tinasaya at pasimpayo ti papilis ti motor. Kan kang runaan na. Itugot mo ti lisensyam, iti sa dinuman a pagturturungap. Ay ulitek nga ibagamanan ka baranggayak ida. May sapay nga ordinansa ti barangay tayaw. Kahit maiparit nga agmaneho dagiti minor di edad iti motor, wenno lugan iti kalsada. Di yu kumaurayan ama disgrasya ti tao wenno mismo ada kayaw titiliwen dagiti pulis. Sakay tumanin agnakaman. Agnakam kayo itan ken agbalbaliw kayo. Enteng, awan madlaw mo ita. Apay ka di banang? Awanan dagiti ubeng akanayon alumabas an nakamotor iti kalsada. Isu nga rod amay at ti iigupak ita iti kapi. Maragsa ka na. Nasaya at met, no ipangagda ti ordinansa ti barangay. Ay rumbeng lang akas tabanang. Tapno awan report kadakwada. Ay katwen Binagaan nga min dagiti pulis dagiti daduma akabaranggayan tayaw. Ano adda makita da dita nga adda violation na. Ket alaan da iti ladawan. Sada i-report iti opisina da. Nasaya at met, tapno agbuteng da. Kasano nga'y kagawad ko anang. Adda ka di pa'y manggagyaw nga agpatpataray iti motorsiklo iti 10 oras ti rabi Ay na, kamaudyanan na. Awanan ko arog. Iso ang makaturog ak iti nasayaatan. Nagbuteng da siguro iti napasamak. Nagdinamag ngamin tinapasamak ka ni Buyet. Day, kwarog. Ada kamot gayam ditoy. Unantay, mayatain. Awanan dagiti makatitilang ang motorsiklo dagiti minor di edad di takalsada. Awanan ti agkaralabas.
Ay, day. Pare Badong, si ka maggayam? Dahil mitmon? Ay, huwag maray. Kan nadamot ang lisensyak. Kan nadamot ang silaw ka, maray. Ay, day tati mayat, pare Badong. Awan kas iti agtulnog kayo. Nakamiris kami mutan, maray. Kan suri noon nakunak iday. Ano umapal lang ni parinteng. Tawan mo motor na. Suray, maray. Ay ket, agyamanak no nakaamiris kamot laeng pare Badong. Panunutan nyo kuma, para iti pagimbagan tayo amin ti aramidan ni Enteng. Ay na, Tata Badong! Sumurot kayo ngamin iti ordinansa ti barangay yo. Saan nyo kat akontra? Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Jonalyn Mensi Carino. Ken iti direksyon, Voyage Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay.